mwachilungamo. Ndidzayima pa iye mwachilungamo na malenga amene sagona nane ulama ndiyang'anira usiku usana komanso ndimadya athele deile chifukwa cha zondipatsa iye na malengayo. Ndidzayima pa iye mwachilungamo. Ndidzayima pa iye mwachilungamo mwini amene analenga kumwamba komanso dziko lapasi, mwini mwezi komanso dzuwa pa dziko lapasi pano ndiye chopondera chake. Ndidzayima pa iye mwachilungamo. Ndidzayimabe pa iye mwachilungamo olongakhala anthu ena azindijeda kuti ndimagulitsa masamba kuti mwina amaganiza kuti bajeti yanga simakwana pakhomo panga koma sadziwa kuti ya Mulungu ali nane cholinga pondipatsa zimenezi nchifukwa anandipatsa moyo uno ndikunyada nawo ndikamayenda ndimanyada kwambiri. Ndidzayima pa iye mwachilungamo. Ndidzayimabe pa iye mwachilungamo olongakhala anthu ena azindiseka mmene ine ndilili mmene ndimaonekera koma maonekedwe anga atu iye anandilenga mu chilengedwe chake cha Mulungu. Iye ndi amene amadziwa zonse za ine za mavuto anga amadziwa. Palibe wina amene angagule ndi ndalama moyo wanga sanogule mu belo kapena pakaunjika koma anagula ndi life ya mwambamwambayo pa mtengo odula kwambiri. Ndidzayima pa iye mwachilungamo. Ngakhalenso ndili ndi chilichonse pa nyumba panga pakhomo panga ena ndikumati mwina ndina wa sataniki koma sadziwa kuti ndina malenga amene amapereka zonse zimene munthu umapempha kwa iye. Ndidzayimabe pa iye mwachilungamo. Ndidzayima ndikumugwadira mu nthawi zosatha zikomo.